Kakabsat. Kakabsat. Dati tayo tatay hindi katal-talunan. Uy, tingnan. Makita yun eh. Pero may pudot na na kakabsat. Tata. Dati kitantay man nagpaypay sa wajay. Bagbagada nga makaluto ti kastoy. Kinati na mantika kinitlog. Kitantay man nagpaypay sa kakabsat. Nagpudot ito kakabsat. Ati kakabsat kit. Ti agar aramid lang iti kakabsat kagay padak nga agbagtit kin mangrugi pa lang nga agbagtit yung kakabsat. Ano nga tultulatin niya kiti kakabsat kay for veterans lang kiti kakabsat. Tata kakabsat patunayan tayo kakabsat. Oh. Tata. Ati si mantika kakabsat kinati jitlog. Patunayan tayo mga kakabsat no talaga paypay sumila tayo bagala. Oh kakabsat mantika data kakabsat. Kita na yung mantika. Kita man nagpaypay so kita bagbagada tayo ti social media man. Nagpudot kakabsat. Pirmay ti pudot na. Oh, punain. Kita tayo mga kakabsat no kaya nang alot to nata. Tapudot tayo pay lang. Siyak iti mang paniknik no talaga paypay sumit lang kakabsat. Ti bagbagada kaya na makaluto ti init na. Kasi padak kita nga kahit na balakin. Kita tayo kakabsat magpaypaysaw. Dati tayo kapag paypaysaw na nakakabsat. Mabisina kaon. Ipalamang ko si tinapay ato yung maluto ng kakabsat. Papudot tayo kakabsat. Pero may kakabsat tayo. Nagpudot ti taltalong kakabsat. Grabe. Pudot kakabsat. Dan tayo nagpaypaysaw. O kakabsat. Tiktak kon. O sumakitay na kakabsat. Sumakitay na Oh. Awan di mang mangyari kakabsat. Bimudot pa yatan. Oh. Kasta na pa ilang kakabsat. Ingka na maluto. Kitanta man na paypay suatan. No? Paypay sumil lang kakabsat. Bagtita kunti kunak nim. Dapat may kayong bagbagtit. Tami maluto na eh. Apo na yung kakabsat. Oh. Bisina ko na kakabsat. Nay. May mangyari. Kasanome. Kasanome ate. Kami makaluto na eh. Nagpudot ti taltalon. Kami makaluto na eh. Kasanome. Nay. Kami. Kasanome nga makaluto kang herdi tao. Kami nga. Nay, umi, nay. Apo na imit eh. Nay. Dimpila ipalapal. Kami la sir-sirbila di itlog nga. Tatagpay ti kapudutan. Sir-sirbila atangay. Dimpila agure ka rin. Dimpila batirin ti ko ha. Tupak ka mo na ti. Sir-sirbi na tangay. Tupak ka mo na. Dimpila tupak ka na tanga ko ha. Di may makaluta. Di paypaysaw. Ano tayo no bramita panay? Paglutwa ko nyay. Mati may naluto jitlog gamay. Paglutwak pa yata ngay kanay no bramita ngay. Kaya kayo mo ta. Tupak pa yan ha. Nakaulitan pa ya. Sampai talaga nga. Ayaw di ma. Talaga si ka. So guys, matipay-pay so kayo. Tayo lang jitlog.